Yang go pitini tamu kamu lotino iko pengit mane igi toni dekha blayo belai motom motom ke phai tongkha gyang to didin di bori mai sa de gyapon bage maya khui tongkha yang go loti peng katini horasang mane loti igi ton khat pi yang go tabuk ang tok tui rogoi rekha ta khumutui no sung charjona bla pia pi ang kukui sung charjona hake tabuk hingke ang mai jasinai tabuk hingke ang mai rok khurina gana hake ko honi mai khunyaka loti igjak mungsa yang go ta khumutui mai che pege nang dibon mai che jaga mai khutong suka markena The next day. Hello everyone, kena rok jotono lam shote shani Sheli daily family wo ke khakhayo no jotono kaham kurang tongmai na hanai angbo kaham kurang no tongo kena rok bai tini haino hai fungni simi malai tongo tabok ke baji tongo fungni 6ta ketini ke sal kahama wati waya satung lutung tongo ketini satung tongo na pura okoi ding kisa satung tongo tongo hade bana 2 din tungkha ketini botung thok tok ma tongo ke tabok ke to chung fungni ma musangai tongo yo ke pi biniang pini musangai tongo funoga nong botam songanai tong ke ang ke to tini Pakuda chana musung tongkha yang tini Piyaz ni Pakuda khainai tongo ke abono nong no funoga na ang tini bahagi khainai ke rok nai tong yang mai bakha che sake ke rok sai manai ke tabok snam lagi na tho hai ke ang
A few moments later. Haike ani Piyaz no ang sarap sa tonay ramani sombay hasing togjak no mane hasing bora khajong na ang sapigay tonay ramani ke Piyaz taw norong norong kha kita buka bono pokora khaina bagai tam tam ronai no funo gana osu kuthang lai tonay ramani A few minutes later. Haike ani Piyaz pakora ready gyang Sheli bai bai kya
hingke kutung kutung sira cherem thogoi tongkha hingke ang to share tei chai tongo hingke norok bo tini ani piyaz ni recipe bahai ongjaka ano comment khai sadi tei ani video nachajaka hingke like khai di share khai di tei ani channel o kotal hingke subscribe khaina di hingke tata bye bye tei kaisa video haina hai malai tongo norok bai.